6A a B, 6A i ddechrau. Gwrdd dyna lle geir y cwr yn y crynfachau. A mi wedi'r adain darllen, wel, mae A1 efo 10.6 amp yn efo. Reit? Na ni wneud rhain nôl yn yr hydref. Reit? Mae cerrynt mewn cylched syml yr un fath ym mhob rhan o'r gylched. Os chi'n cofio. Reit? Dydy cerrynt ddim yn cael ei ddefnyddio. Reit? Mae'n cael ei drosglwyddo. Reit? Yr un cerrynt sydd ym mhob rhan. Mae'r egni'n cael ei drosglwyddo o fewn batri, ond yr un cerrynt sy'n dod o'r batri a sydd yn mynd i'r batri. Okay? Felly mae'r un fath ym mhob rhan. Felly'r ateb wrth gwrs ydy 10.6 amp. Okay? Mae hynna'n wir os bydd yna 5 neu 6 o wahanol ddyfeisiadau batri a modur a bob peth arall teledu. Yn dynnu teledu yn bach o wahanol yn defnyddio. O, na ni roed ffôn symudol. Rhywbeth i fewn yna, reis. Ok, dio ddim ots. Os mae'n gylched cyfres fel un, iawn, mae'n mynd i fod yn 0.6 amp ym mhob un rhan o'r gylched. Reit, sy'n llifo. Wefs sy'n llifo, ynddo. Yn hollol gywir. Alright. Felly, dyna ni. Nawr, dwi'n mynd gwared ar hynna. Reit, a jyst roed o'r yna. I wneud yr ail rhan. Voltmeter, wel, unwaith eto, ydych chi wrth gwrs yn defnyddio premesur, pensil, ond unwaith eto gwaith adolygu. Un marc am defnyddio'r symbol gywir, fi mawr mewn cylch, fel yna, a'r marc arall am roi o yn baralel. Okay? Rydwch ben, neu os ydych chi ffitio fo fewn o danodd, wel, ydych chi'n neud, okay? Ond peidiwch â neud i fi gwirion mewn voltmeter fel yna. Okay? Mae hynna yn anghywir. Right? Mae'r voltmeter yn baralel i pa bynnag beth da chi eisiau mesur. Okay? A dyna fo, A a B.